Soñki zamanlarda bizleri çoq raatsızlağan bir şey şu ki, bazı bizlere müttefik olğan devletlerde sözde gerçek siyasiy, yani realpolitik teorisiniñ tarafdarları hakim olmaya başladı. Malüm olduğı kibi, bu teoriye köre, her devlet yalnız kendi ekonomik ve diğer bir menfaatlarını düşünecek ve bu menfaatlar oğrunda ise ahlâqiy ve maneviy printsipler, insan haqları ve uluslararası huquq hesaba alınmaması şart degilmiş. Bu konsepte köre saldırğan devletiniñ planlarına çoq uyğun olğan nasıldır barış añlaşmasını teklif etmek ve bu añlaşmaya köre Qırım yarımadasını ve bir çoq diger işğal altında olğan Ukraina topraqlarını rus topraqları olaraq tanımaya hazır olduqlarını bildirmek de mümkünmiş. Şimdi tahmin ediñiz ki, bu kibi barış añlaşmalar, planlar Qırımda, diğer işğal altında olğan, ayrıca rus FSBsiniñ zindanlarında olğan ve büyük ümütle Ukraina devletine ve onıñ müttefiklerine baqan, baqıp turğan vatandaşlarımız nasıl qarşılaycaq? Bundan da ğayrı, er kes farqında ki, böyle barış yalnız daa qanlı savaş içün qısqa bir teneffüs olacaq, çünki askeriy küç qullanılması tehditi altında imzalanğan ve uluslararası huquqına aykırı olğan her türlü añlaşmalar keçersizdir. Yazıq ki, hep Putinniñ rejiminiñ tüm dünyasınıñ onıñ ögünde yapılğan yaptığı cinayetlere rağmen bizim bazı müttefiqlerimiz daa şunı añlamadılar, o qana susamış devletin, saldırğan devletin uluslararası huquq qanunına, Birleşik Devletlerniñ Teşkilâtınıñ temel printsiplerine aykırı olğan tavizlerni vermekle, işğal ettigi diğer devletin topraqlarını ediye etmekle onı susturmaq mümkün degil. Ve bu böyle tavizler tüm dünya büyük telüke yaratacaq.